чизвай инсан я. Гьа гьадан гуьгъуьна са 10 инсан кьван чизвайвал. Чуть-чуть спусти. Немножко. Немножко. Гьуьрметлу чи жемят, къе чун фонд Лекидин куьмекдалди кӀватӀ хьана вири иниз. Гьабуру организовать авуна са зурба къе субботник. Чун вири ни жезвани, главаяр ава, жемятни ава. Къе чи буржи я и гьуьлуьн кьиле и вацӀун дамар михьи авун. ГьакӀ ина за тӀалабзава гьар са касди вичин михьивал авун патал. Къе ина гьуьлел къвезвайбур чи жемят я, чи аялар я, чи хизанар я, чи патай хтанвай чи вахар, стхаяр я. ГьакӀ ина за тӀалабзава гьарда гьуьлел атана, там ацукьна жува авур мусар жувахъ галаз хутахун. Чаз хьиз, Мегьарамдхуьруьн райондихъ галаз кьиле чна санал са ци аваз фонд Лекиз тухузва ихьтин мергьеметлувилин, михьивилин мярекат. Ахпа шаз килигай инсанрин мярекат генани гурлу хьанва им мес фикир гун. Шаз, месела, 150 инсан тир авайди, инсанри са 200, 250 инсан хьанва. Им лагьай чӀал я, инсанар желб жезва ихьтин мярекатдал, инсанри гьиссзава ихьтин мярекат. Ва идан бегьерар кӀанзавай михьивал, им чи тӀебиат, чи аманат хуьн. Ахпа планрикай рахайтӀа къенин мярекатдин, сад лагьайди, экуьнлай чун кӀватӀ хьана виридаз бегьлеяр, кӀватӀзавай чувалар, затӀ-матӀ кӀватӀна, мишухар, вири исятда са кьуд пайинал пай хьана, михьивилер ахгагънарзава хъуртар. Нисиналди михьивилерзава, нисинлай кьулухъ Аллагьди вичин куьмекзалди. Нисиназ чаз виридаз санал, вири атай и мярекатдал инсанриз виридаз санал са фуар нез бисмиллагь авуна. Ахпани фуар тӀуьрдалай кьулухъ шаз и кар авачир, анжах инсанри гьа карни кутунва, къугъунар жезва Аллагьди куьмекзалди, къугъунар Леки лугьузвай куьтягь гьахьтин тӀварни ганва чна. Бубайрин девирдин кӀегьебар лугьузвай къугъун гьадал чан хкиз кӀанзава. Кьвед лагьай къугъун цӀил ял авун, гьа къугъун жезва. Пуд лагьай къугъунни путар хкажун патал гьа гьахьтин мярекатдин акъажунар жезва къе Аллагьди вичин куьмекзалди. Къе чун атанва и хуьруьн кавхаяр, жемят, Леки фонддин эверунал и субботникдиз, нубатдин субботник тухузвайди я. И райондин администрациядин куьмекдаллаз санал са гъил кьуна санал. И чи ина къе фикир вуч ихтилатдин, сад лагьай чна ина и кӀвалахда чна чи пайни кутазва. Вирида тӀалабун язва и чи чаз авай девлет, гьуьл, там хуьн чна. Ам чна хуьн тавуртӀа, санал хуьдай туш, чун айиб я маса миллетрини, маса халкьари.